yang terkait dengan modifikasi dari sekelas dan catur. Saya akan menjelaskan cara menyalakan mesin CNC bubut dengan mengaktifkan pertama tekan saklar 3 pas ke bawah, tekan saklar mesin CNC. Kalau sudah nyala, kita akan mesin ke arah kanan. Cara mematikan mesin tersebut pertama kita berhenti menekan tombol tersebut. Pakai 3 pas kita akan ke 0 atau 5. Sekian dari saya. Ada muter salah, itu puterin. Iya. Nah, baru engkol manual lagi tuh. Sampai ujung. Cara mematikan mesin hobing, yang pertama kita bensin. Kedua bisa mesin hobing kita 0. Sekian dari saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.